badai lur. Badai lur. Berada di Bukit Mongkrang. Sudah. Jeng jeng jeng. Lho Mas, kejaketan kekadoan gak kademen to? Ora Mas, seneng suwati ning aku Mas. Wah Mas, saya sabar Mas. Jalan menyusuri. Foto keceng ya fotone. Tadi malam habis diterak badai lur. Jam 9 sampai jam 3 tidak tidur. Dan sekarang angin masih kencang anginnya. Loh, gak kademen. Balik ke tenda. Gak pengen rano dong. sih. Ini adalah Candi 1.
menuju puncaknya yang lain. Candi 2. Mas, Pongdi. Pongdi. Ngono. Wah. Itu mantan tuh, Mas. Aku masih begitu apa? Wah, Mas. Kamu dia. Mas.